Ágætu gestir og samstarfsfólk. Gaman að sjá ykkur svona mörg komin saman hér í dag. Takk fyrir að fá tækifæri til að ávarpa öll sem sinnið framhaldsfræðslu land allt. Starf ykkar við að ná til fólks í viðkvæmri stöðu mjög mikilvægt og einnig hlutverk ykkar að undirbúa fullorðið fólk með stutta skólagöngu til að mennta sig enn frekar eða gefa þeim tækifæri til að þróast áfram í starfi. Það má segja að öflug framhaldsfræðsla geti skipt sköpum í lífi fullorðinna fólks með því að bjóða upp á eftirsóknarvert nám þar sem horft til framtíðar og leið og námslegu grunnur styrktur. Ef vel tekst til getur framhaldsfræðsla opnað nýja leiðir eða blásið líf í gamla drauma. Drauma sem kannski gleymdust vegna alls konar aðstæðna sem urðu til þess að valdandi að ekkert nám var klárað eftir grunnskóla. Við þurfum að passa sérstaklega vel upp á þann hóp fullorðna sem einhver hluta vegna hætti í skóla. Við þurfum að gefa þeim ný tækifæri og þau tækifæri þurfa að höfða til þeirra, vera spennandi og jafnvel hagnýtt og bæta stöðu þeirra á einhvern hátt. Að læra og æfa sig í íslensku til dæmis á vinnustað ein leið en það líka önnur verkfæri framhaldsfræðslunnar eins og raunfærnimat, ráðgjöf og vottanám. Fullorðið fólk þarf að standa til boða spennandi nám eftir námslegum grunni og hæfni til framtíðina. Meðal annars með aukin aðgengu að sí- og endurmenntun og mat á raunfærni eins og segir í stefnuyfirlýsingu ríkisstjórnarinnar. Og þar á kyn, þjóðerni eða búseta ekki að skipta máli. En það okkar verkefni að ná til fólks með námi við hæfi og námi sem miðar fólk áfram þangað þar sem vill komast. Við þurfum að varða þá leið með því að passa upp á skýr skilaboð og einfalda leiðir gegnum stundum flókið kerfi. Þar eru einkunnarorð ykkar í dag mjög viðeigandi. Tengjum saman, fjölbreytileiki, lærdómi og vöxtur. Og við þurfum að tengja betur á milli skólastiga og í raun þvert á kerfi, menntunar, atvinnulífs og velferðar. Við þurfum að virða og vinna með fjölbreytileikann og leið líka að skilja hann og passa að tapa ekki yfir sín. Og sjálf þurfum við að vaxa og þróast og vera forvitin þær breytingar sem að eiga sér stað allt í kringum okkur. Og leið draga lærdóm af fortíðinni. Ég hlakka því til að heyra því sem þið að ræða hér í dag. Leið vill ég minna á að ríkisstjórnin leggur áherslu á að allt þetta breiða sér náms fullorðna en með sérstaklega áherslu á fullorðið fólk sem ekki hefur lokið formlegu námi frá grunnskóla vegna þess að sá hópur þarf sérstaklega hvatningu til náms. Hagstofa Íslands sýndi til dæmis beint samband á milli menntanastigs og þátttöku almennings í símenntun. Þannig sinna háskólamenntaðir mest sinni símenntun rúmlega 30%. Árið 2023 á móti 13% þátttöku fullorðna með stutta skólagöngu. Ójöfnuður blasir hér við og enn höfum við verk að vinna. Og hvað erum við að gera? Við erum að vinna að betri aðgengi fullorðna að raunfærnimati í námi sem eftirspurn eftir og gefa fullorðna fólki tækifæri. Þannig viljum við efla samtal og samstarf skólastiga svo fullorðið fólk fái hæfni sína metna en þurfi ekki að endurtaka það sem þau þegar kunna. Og það sem þið beinir sjónum ykkar í dag að námi innflytjenda, þá vil ég sérstaklega taka fram að við erum að veita samstarfs- og nýsköpunarstyrki til íslenskunáms innflytjenda, þar sem við köllum eftir hugmyndum af vettvangi til að þróa nýjar nálganir, verkfæri eða nám. Breytingar hafa verið svo örar að nám og námskrár hafa setið eftir. Við vitum að innflytjendur ekki einn hópur, heldur hefur margvíslega námsþarfir og því þurfa að vera margar leiðir til að geta lært. Formlegar eða óformlegar að íslensku, en samhliða þessu fjölbreytileika þurfum við að kortleggja hann og ná betur utan hann. Við þurfum að tryggja skýrt og samhæft kerfi þar sem við þekkjum ólík hlutverk og ábyrgð og áttum okkur á því hver borgar fyrir hvað og með hvaða skilyrðum. Þá vitum við líka að til þess að efla gæði íslenskunnar þurfum við að bæta upplýsingaráðgjöf til innflytjenda og þau þurfa að vita til hvers ætlast. Að hverju eiga þau að læra íslensku, hvar og hvernig.
Við þurfum að uppfæra námskrár, koma áreiðanlegum stöðuprófum eins og ráðuneytið vinnur nú að í samstarfi við Háskóla Íslands. Það styttist því í að verðum við komin með áreiðanlega mælitæki sem vottar íslenskukunnáttu samkvæmt evrópsku tungumálaramma. Þannig stefnt að því innan míns ráðuneytis að bæði þróa og einfalda framsetningu námskrár innan framhaldsfræðslu og íslenskunámi innan og utan formlega skólakerfisins. Við eigum arðgrúa námskráa og námsbrauta með alls konar heitum sem geta gert mat og samfellu á milli skóla og jafnvel innan sama skólastig flókið. Það bitnar mest á nemendunum sjálfum sem þarf að endurtaka sig, getur vilst að leið eða þurft að leita annar leiða til að komast að draumastafnum sinnum. Verkefnin okkar að horfa á kerfið út frá augum notenda. Þannig þurfum við skýrt kerfi sem getur sýnt nauðsynlega sveigjanleika til að mæta ólíkum nemendum, snerpu til að mæta nýjum áskorunum og þörfum atvinnulífsins. Og með einhverjar dagsir þá mætti segja þetta svona. Við þurfum að byggja á þeim grunni sem við höfum skapað. Tengja kerfi betur saman, passa upp á fjölbreytileikann og gæðin og læra að vaxa saman eins og þið komið svo vel á orði hér í dag. Gangi ykkur allt í haginn. Takk fyrir.